Já, hér er þessi dæmi þar sem þurfum að finna flatarmál leiðara og þá verður gefin upp, það er þetta sem við vitum, það er það, hér er aðtafla í húsi, hér er mótor, þetta getur verið liftumótor eða einhver mótor út á einhverju dælu einhvers staðar og fjarlæði frá aðtöflu í mótorinu eru 180 metrar og við viðnámið í leiðarnum má ekki vera meira en 1,2 ohm. Heildar viðnámið hérðan, hér í gegn og hingað tilbaka 1,2 ohm. Og þá, þarf að segja, formála sem við vorum með á hann, viðnám er jafnt á eðlisviðnám, sinnum lengd, deilt með flatarmál. Nú vitum við R-ið, þetta er 1,2 ohm. Vitum eðlisviðnámið, það er 0,018. Vitum við lengdina, 180 sinnum 2, er ekki 360 metrar. 360 metrar. Svona, og hvað er aðið? Þá bara vikstum við þetta A og R. A, flatarmál, er jafnt á eðlisviðnám, sinnum lengd, deilt með R. Smellum bara inn í þetta hérna. 0,018 sinnum 360 metrar, deilt með 1,2 ohm. Og fáum við þetta út, flatarmálið, þetta er lágmarks flatarmálið, á virnum, 0,018 sinnum 360 tala, deilt með 1,2, 5,4 út úr þessu, 5,4 kvadrönd eða 5,4 fer millimetrar er lágmark, þar sé að þetta er þetta hérna, flatarmáli hér er að lágmarki 5,4 fer millimetrar. Þannig að þið myndum fara til búð og kaupa streng með 6 kvadrönd, 6,0 kvadrönd. Þá voruðum við að sverra í streng, þurfum við meira heldur að þetta, aðeins minna viðnáman 1,2 ohm og þá gengur þetta fínt. Þannig að til að finna flatarmál á streng, þá bara víxlum við A og R, flatarmál er jafnt og eðlisviðnám, sinnum lengdin, deilt með viðnámanum sem umbeðið. Þetta er bara svona.